Txa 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 Ora viva pessoal, ora viva! Ser benvindu li na kanal, nha nomi é Nilton Levy. É senpri un prazer sabe ma sta di kel otu ladu ta akonpanha y si bo é novatu N ta konvidau a inskreve na kanal. Bo ki di kaza dja bu sabe poi like y dexa bu komentariu sobri asuntu ki nu ta traze nhos oji. Oji nu traze lisãu di Moremi. Es filmi ki sa ta pasa na Netflix y sa ta da u ki fala. Pamodi el traze un asuntu ki a mutu tenpu ta faladu, mas es produson nijeriana ben kol nes filmi di 2 ora y tal, ta aborda kistons di asédiu y abuzu pur parti di pusor kontra aluna. Y nes kazu, Moremi, ki é un joven ki ta studa na universidadi, y el é un boa aluna, y el ta ba para tribunal di skola pamodi el ta sufri abuzus di si pusor. Pessoal, N ta tenta ao máximo ka da spoiler pa bo ki ka odja dipos pa bai odja es firmi, ki foi baziadu na un stória verídika. Agora, será ki Moremi ta konsigi vense es luta kontra un pessoa ki é txeu influenti y ki ten uma boa reputason dentu di seiu di di skola y internasional, vistu ki esse pessoa ganha txeu prémius y tanbe dja tivi di trabadja na ONU, nton el ten un boa referênsia y pur ditrás di tudu el é un omi muitu manipulador y Moremi sa ta serba más un vítima di es pessoa. Modi ki Kabu Verdi ta entra nes stória? Es stória ki foi fetu na Nijéria, tanbe parti di imajen foi panhadu na Senegal y es simula la un imajen na Kabu Verdi ta mostra ma kes joven studanti tanbe ben pasa féria na Kabu Verdi. Y na relatu es ta fala di kel prufesor ma tanbe lisiona na Kabu Verdi y ma e abuza di alguns alunus kabuverdianus. Más prisizamenti, ta ben ten un relatu ki ta kontadu pa un pai kabuverdianu ki ta vive na Senegal ki Moremi ben ten kontatu ku el pa konta se stória y stória di se filha en partikular ki tive kontaktu ku es pusor. Pamodi sima N fla, Moremi bai pa tribunal di skola y e staba ta perdeba kazu. Tudu ta indika ma e ta perdeba kazu pamodi te se amiga staba pa ladu di si pusor. Imajina, se amiga ka rizolve apoia-l y ba rizolve apoia u prufesor. Talvês purki es amiga tinha interesi na pusor, mas pusor tinha olhus pa Moremi y kel amiga xinti un poku en baixu y pur isu e kris da Moremi es troku. Nton, Moremi odja el so na meiu di tudu es dilema y di tudu algen ta ponta-l dedu y ate si namoradu ta kumesa ta julga-l ta fla-l ma si kontise algun kuza ma kulpa é di sel pa Moremi dja avizaba el pa e afastaba di kel prufesor. Moremi ta ba ten kontatu ku es kabuverdianu ki ta fla ma si filha foi lesionada tanbe pa es prufesor y si stória ka finda bunitu. Pamodi es joven kaba pa ten un fidju y dipos atormentadu pa tudu es situason di un prufesor ta kre abafa kazu, ka ta kre asumi kriansa, kel joven kaba pa poi fin na se vida. I pai di es jóven asumi se fidju i el fika ku ódiu di es prufesor. I kandu Moremi txiga nel ta pidi-l ajuda, el ka pensa txeu bês, el kaba pa ba ajuda-l. I ki se partisipason na tribunal foi di txeu inportánsia pa Moremi nes kazu. Moremi kaba pa ser imajen di sértus kanpanha kóntra abuzu, asédiu ki alunus ta sufri di prufesoris. Nu sabe ma na Kabu Verdi tanbe ten kazus du tipu, ate tilijornal di Kabu Verdi tinha faladu a rispeitu disu, alunus ta fala a rispeitu disu, ma ten pesoris ki ta involve ku alunas en troka pa da alunas notas. Na kazu di Moremi, ki é un aluna boa, distakadu na se universidadi, mas pusor pô-l en dilema, ou el ta seita involve ku pusor ou pusor ta riprova-l, digamus asin, pamodi se ta kre kandidaba pa un konkursu y ta dipendeba di pusor pa kel-la kontise. Apezar di ser uma boa aluna, professor pô-l nes dilema e el é ka quis aceita isso. Logo na início do filme também tem um jovem que passa pa mesmo situação, undi ki tinha serteza ma el ta aprovaba e ta acredita ma el tinha tudo condições pamodi el é uma boa aluna e se professor pa telefone ta fazer um proposta, ma só el ta ten boa nota caso el bai pa hotel, marka um horário e professor ta atxaba el na kel hotel. E kel jovem, diferente di Moremi, el toma um outro caminho ki kaba pa kontise algo trágico. Kel professor foi surpreendido pa namorado di jovem e es usa ses força pa resolve caso. O ki ka foi nada bem visto pa escola, aluna acaba pa ser expulsa e professor teve um fim trágico. Ki bu pode depois ku interesse pa odja filme, bu ta entende midjor. Pamodi N ka kre da txeu detalhe, apesar dja N odja ma dja N da alguns spoiler, N ta sugeri nhos a ba odja filme. N ka kre ben li ser crítico e fala o ki N atxa menos bom na filme, o ki N, tipo, N atxa ma foi excesso, tipo, em termos de tempo, em termos di algo ki es podia fazeba nesse filme, mas a produção no geral sta de parabéns, ta mostra ma na África tem grandes qualidades, grandes atores e cineastas também dedicados, sta de parabéns. E pa fla nhos ki nhos ser um voz ativo nas luta, sobretudo nes momento sa ta repara na Brasil tem um jovem lá ta luta pa ganha um causa e ki sa ta ser txeu difícil, pamodi el sa ta luta kontra um pessoa ki tem poder. Então foi também a mesma luta ki Moremi faze kontra um professor ki tem poder e mas fim talvez pode agrada nhos. Então pessoal, por hoje é tudo. Nhos dexa nhos comentário, bo ki odja es filme, kuzê ku atxa desse filme, dexa bu comentário li e obrigado pa nhos acompanha. One love.